Joshua M., chercheur de lumière, chapitre 9, apprentissage, l'homme. Cet été, je pars 2 semaines en colo. Cette fois, il y a des filles et des garçons, des moniteurs et des prêtres pour s'occuper de nous. Nous allons chaque jour à la plage. Nous dormons sous des tentes militaires par 10, filles et garçons séparés, un moniteur par tente pour nous surveiller. Mes camarades sont justement les moniteurs, pas les prêtres, pas les autres enfants, les moniteurs. Ils, elles, ont à peine 20 ans. Nous parlons de beaucoup de choses, de musique souvent. Aux autres enfants, je raconte que ma mère est une comtesse américaine dont le nom aristocrate est Steamer. Je leur dis que je porte ce nom, que nous sommes riches à millions. Un prêtre, le directeur de la colo, me fait venir un jour dans son bureau. Il prend soin de laisser la porte de son bureau ouverte. Ce prêtre est suspecté par certains moniteurs de passer trop de temps isolé avec les enfants. Je l'ai entendu dire par les monos un soir où je dormais pas. J'ai un peu peur de ça. Je reste près de la porte. La messe n'est pas obligatoire, alors j'y vais pas. Ce prêtre a remarqué ça. Mais il a remarqué aussi ma foi. Il me demande pourquoi j'y vais pas. Je lui parle de ce que je crois. Je lui dis que Dieu et moi, nous avons une relation particulière. Pas besoin d'église. Je préfère prier seul. Il me dit « Fais comme tu voudras ». Il est ému. Et bizarrement, il me bénit d'un signe frontal. En le quittant, j'ai honte d'avoir eu peur de lui. Il ne m'a rien fait de mal. Un jour, nous partons faire du camping sauvage dans la forêt. Arrivé au campement, on nous assigne nos tentes. Quelqu'un a la bonne idée de nous mettre par deux, un petit avec un grand, pour éviter les bavardages nocturnes et que les plus jeunes n'aient pas peur la nuit. On laisse les grands faire leur choix. En me regardant, un grand de 15 ans dit « Je prends Joshua. Au moins lui, il pètera pas. » C'est le plus masculin de la bande. Il s'est déjà branlé. Il n'arrête pas de le dire. Je sais pas ce que c'est, mais je comprends que je vais dormir avec un grand. Alors innocemment, je fais l'enfant. J'ai le sentiment angoissant que je suis en danger. Un danger qui vient de moi. Il est dans ma poitrine. Je me sens coupable de ça. Je veux exister, quitte à faire comme la petite chanteuse qu'on l'appelle Lolita. Aguicher, l'air innocent, les garçons plus âgés que moi. Je crois que je vais payer pour ça. Mais en même temps, je suis excité. Comme un jeune chat perché sur un toit qui ne sait pas encore rien du danger et qui veut sauter tout en bas. Dans la tente, cette nuit, je suis intrigué. Je fais semblant de dormir. Le grand interrompt mes pensées. Tu dors ? Non. J'ai la gaule. La quoi ? Je bande. Je connais pas ce terme, mais je comprends. Tu veux voir ? Il fait noir. Bah touche alors. Où ? Il me prend la main, agacé par ma lenteur, la pose sur son sexe, tendu et chaud. J'apprends. Doucement. Pas les dents. Cette nuit, dans cette tente avec le grand, je comprends comment susciter l'intérêt et être aimé des gens, d'au moins une partie des gens, ceux qui aiment les enfants. Commence alors que dort celui que je ne sais pas encore être mon premier amant, l'échafaudage de mon plan. D'abord, il faut reconnaître ce que ça intéresse. Tout le monde n'aime pas les jeunes garçons. Tout le monde n'aime pas les enfants. Pour les autres, je serai du pain béni, un fruit gratuit. Il faut montrer que je ne suis pas là par hasard, tout en gardant une vraie distance face au regard, aux yeux des autres. Donner le change pour l'entourage, ça les rassure.
Il faut toujours les rassurer, faire l'enfant sage, en donner l'image, que le monde autour ne voit rien. Pour ça j'ai ma pureté, mes yeux, mon visage et mon âge, mêlés au désir de troubler. Le moindre soupçon sera balayé par mon sourire, un éclat de rire, et celui qui m'aimera bénéficiera de cela. Une image innocente que je peux cultiver et mettre à son service. Cette image est à moi et je veux l'utiliser. Je veux être aimé. Je parle à Dieu de ce projet. Je crois qu'on m'entend de l'autre côté. C'est trop urgent. Faut qu'on m'aime, même mal. Je vais finir par m'asphyxier si je ne suscite pas d'intérêt. Quand il peut, le grand essaie de m'attirer dans une douche au sanitaire. Je n'aime pas trop ce qu'il me fait. Il a mauvaise haleine. Il est trop insistant et je n'aime pas son goût. J'apprends à le rendre dépendant, comme si c'était un entraînement. Quand je sens qu'il est prêt à tout pour être un peu seul avec moi, je suis content. Je le récompense d'un peu de temps, appliqué, sans les dents. Ce qui le rend encore plus dépendant et moi triste, je pense. C'est donc cela, le jeu des grands. Pas passionnant finalement. Je ressens un grand danger, mais je suis flatté de son intérêt, ravi d'exister pour lui, plus que les autres, avec qui il n'aurait jamais fait ça. C'est comme un compliment pour moi. Depuis tout petit, pour qu'on s'occupe de moi, qu'on me donne de l'attention, j'ai essayé d'être tour à tour doux, câlin, triste, drôle, fou à me taper la tête contre les murs, pieux, pur. Et puis de bien chanter, de travailler à l'école, d'être le plus beau, de pleurer, de désobéir, de faire des bêtises, enfin de mentir, voler. Jamais j'ai reçu d'intérêt, à part le minimum. Une blague valait un sourire, suivi aussitôt d'une réflexion comme tu ferais mieux de ranger ta chambre au lieu de dire des âneries. Voler un pot de confiture et le boulotter en cachette, cacher les preuves sous mon lit, donner mais bordel, Joshua, tu vas continuer longtemps à me les briser. Pas de punition, pas de discussion. Une bonne note recevait un ah, si ça pouvait durer, défaitiste et décourageant. Une mauvaise note recevait un heureusement que t'as une bonne bouille, tu t'en sortiras autrement. Être un enfant ne m'apporte aucun amour. Aucune décision n'est prise en fonction de mon bien-être. L'heure est venue de jouer dans la grande cour, en restant camouflé parmi les autres enfants, les normaux, ceux qui ont le droit au bonheur, les chanceux de ne pas avoir à grandir si vite, pour avoir droit à un peu de chaleur. Mais maintenant, j'ai mon plan. J'ai réussi mon entraînement. Je les regarde de haut, les normaux, avec leurs beaux parents qui s'occupent d'eux, aimants. Voilà. C'est fini la colo. J'ai changé pour toujours. Pendant que les enfants chantent sur le chemin du retour, les jolies colonies de vacances, merci papa, merci maman. Je découvre le cynisme que cette chanson éveille en moi, en deuil de mon enfance, achevée prématurément. Je l'ai toujours senti, qu'un jour quelqu'un irait trop loin, que je laisserais faire ce que je n'aime pas bien, que je ne serai plus un enfant bien avant qu'on s'en aperçoive. Maman me ramène définitivement chez Pierre. Elle perçoit mon désarroi. Elle me dit que si c'est à cause d'une petite copine de la colo, c'est la vie, c'est comme ça. T'en verras d'autres, crois-moi. Je pleure de son manque d'intérêt, qui confirme que le futur sera ce que je crois. Je pleure pour celui qui ne savait pas, celui qui chantait à tout va, qui aimait sa maman,
ses frères et sœurs et son papa, quoi qu'il en soit. Celui qui jouait dans les bois. Je pleure ce bon petit gars, avec sa foi un peu étrange. Je le pleure parce qu'il est mort. Je pleure parce qu'il ne reste que moi, devant la tombe d'un ange.